الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam Rebbi fell-awen d ameqqran. Lḥemdullah mi d-tusiḍ bxir. Awen-ini ihi tzemrem ad ɣ-d-tsiwlem ɣer 69 11 70, 69 12 20, heggit-d iman-nwen i wakken ad d-tefkem iseqsiyen-nwen. Ccix Abu Ɛebdessalam, mačči aṭas ayagi, ddurt iɛeddan nesmekti-d amenzu n maggu, d ass agraɣlan n uxeddam. Ddin-nneɣ, d acu i d-imeslay ɣef umeslay, yeɛni ɣef temsalt-agi, axeddam d win yessexdamen, acu i d lwaǧeb n uxeddam, d acu i d lwaǧeb n win i t-yessexdamen, yeɛni akk annect-agi ad t-id-nḥawec di kra imeslayen, d acu i ilaq ad xedmeɣ, nekkini aql-i d taxeddamt, d acu i ilaq ad xedmeɣ i wakken ahat ad uklaleɣ ayen akka i ttawiɣ, wayeḍ diɣen kif kif, imi tikwal ad naf axeddam akini ad iffeɣ uqbel lawan ahat ur yeqqar ara même pas, ur yeḥṣa ara d akken annect-nni ur ilaq ara di ddin-nneɣ, neɣ tikwal ittas-d, yeɛni, mačči di lawan, mebla ssebba, mi ara tili ssebba, d lḥeqq-is i wakken ad yawi, yeɛni, tisaɛtin-nni i yuḥwaǧ. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɛla kulli ḥal, lxedma, ayen yeɛnan lxedma merra, lislam yefka-yas azal d ameqqran, yefka-yas lqima. U Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, yiwen wass, yexmes d ufellaḥ, xeddam, yufa afus-is d aḥercaw deg lxedma, yenna-yas: "Afus-agi yettḥibbi-t Rebbi, yettḥibbi-t Nnbi صلى الله عليه وسلم, axaṭer d axeddam. Yettawi-d lɣella, yettawi-d ayen yeḥdajen medden." U yeqqar-d deg lḥadit nniḍen, win ara yilin d ssebba bac ad d-yessewjed ayen f acu ttḥewwisen medden, wagi Rebbi ad ibarek deg rrezq-is. الجالب مرزوق والمحتكر ملعون. Akka i d-yeqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yeɛni win ara d-yessishlen wujud sselɛa, yeɛni ad d-yawi sselɛa f acu ttḥewwisen medden, ama d ayen yellan lmakla, ama d ayen yellan d llebsa, ama d ayen yellan d leqraya. Win ara d-yessewjden ayen f acu ttḥewwisen medden deg lweqt f acu ttḥewwisen fell-as, ssuma yellan meɛqulet, mačči ad yeḥtaker u ad yesseɣel lḥaǧa medden, u ad yesseɣli lḥaǧa-nni. Tayini wayi ad yili lbaraka, yeɛni, d tameqqrant seg rrezq-is, seg cci-ines, seg dderya-s, seg uxxam-is, ila axirih. Lxedma, Rebbi yeqqar: "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون." Xilla yemdanen ttfessiren laya-yi am akken meɛnaha xedmet ṭṭaɛa, xedmet lɛibada, ẓẓallet, tẓummem, ila axirih, walakin lxedma akter wakka, tecmel merra ayen yellan d lxedma, d leḥlal mačči d leḥram. Meɛnaha win ara yakren d axeddam. Yettɛussu iman-is, yettɛussu wid ara d-yaker, ila axirih, d axeddam. Lakin lxedma-ines d leḥram. Lukan tella, yeɛni, lḥukm n ccreɛ akken ilaq lḥal, ifassen-is ad ttwagezmen. Win ara ad yilin, meɛnaha d axeddaɛ, yettaker deg lmizan, yettaker deg lkil. Ad isers sselɛa-nni, ad tt-id-iḍegger s iwsawen acḥal les centimes. Ṭebɛen, nekkni qqaren deg lmebda lfizya, lkutla, yeɛni ayen yesɛan lǧism, mi ara t-id-nesseɣli deg lmasafa akka iwsawen, irennu lmizan-is, irennu taẓeyt. Mi ara d-iɣli f lmizan, lmizan yezmer ad iruḥ netta yewzen ahat rṭel, ad iruḥ 2 kilu. Xaṭer di dqiqa-nni kan, ma ad iḍegger, ad iṣubb lmizan. Ad irfed, aywa. Ur t-irfed imir, ad t-ismir. Wayi d lexdeɛ, d lxedma, bessaḥ d lexdeɛ. Rebbi ur yeskar ara lbaraka deg cci-ines, u ayen ara akken ad d-ikseb, yeqqaren-as ssuḥt, walɛiyadu billah. Axeddam yellan ixeddem deg lmu'assasa, netta lɛeqd yellan gar-as d lmu'assasa, ad yexdem 8 swayeɛ deg wass, matalan, neɣ 7 swayeɛ. Netta ixeddem kan siwa 2 neɣ 3 swayeɛ, bessaḥ lexlaṣ-is f 7 swayeɛ-nni. Ihi ayen akken i yewwi zzyada f sswayeɛ i yexdem, qqaren-as deg lmebda ccerɛi ssuḥt. Yeɛni d times i itett seg uɛebbuḍ-is, u d times i yesseččay i warraw-is, i yesrusa i warraw-is. Axeddam ur nxeddem ara lwajeb-is akken ilaq lḥal, lakin yettawi lexlaṣ-is yenekmal, yettaɣ-d i warraw-is lmakla, yettaɣ-d i warraw-is llebsa, lakin arraw-nni-ines ad sen-d-issufeɣ Rebbi d iḥramen. Ur ṭṭawaɛen ara, ur sxeddmen ara lxir, mi meqqrit kan ad ɛewjen fell-as, axaṭer ur sen-yefki ara ayen ilaqen. Wayi, yeɛni, automatiquement, yeɛni, lḥaǧa bṣifa aliya. Lxedma d lḥeqq n wemdan deg lmujtamaɛ, deg tmetti yettidiren seddaw lislam. Lxedma d lḥeqq. Kul amdan deg cceɛb yesɛa lḥeqq ad yesɛu lxedma, ad yaf lxedma. Yiwet n nnuba ixeṭṭeb-d Sidna Ɛli, ad irḍu Ṛebbi fell-as, i iṣeḥbiyen merra, i wid yellan seddaw lḥukm-is, yenna-yasen: "Nekk i ttayaleɣ fell-awen lḥeqq d lḥakem, kunwi tettayalem fell-i lḥeqq d lmeḥkumin." D acu n lḥeqq i yettayal netta nekk lḥakem? Yenna-yas: "Ma umreɣ-ken-d, ilaq ad teṭṭawɛem." Deg wayen d-nniɣ ur nesɛi ara lmeɛṣiya, mačči d lmeɛṣiya. Xaṭer ma yumer-d lḥakem s lmeɛṣiya, ur t-ṭṭawaɛen ara medden. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Lakin ma yumer-d d wayen yellan mačči d lmeɛṣiya, yewjeb f kra n wemdan yellan seddaw lḥukm-is ad t-iṭaweɛ, ad yaɣ ṛṛay-is, u ad ixdem s lmacura-ines. Yenna-yas: "Kunwi, ma yella umreɣ-ken-d, ilaq ad yi-teṭṭawɛem ama deg wayen yellan deg lehna d rraxa, niɣ deg wayen yellan deg-s ccedda, deg-s leɛtab." Walu kan d lqital, yeɛni d lǧihad. Ma yella tamurt ihejjem-d fell-as uɛdaw, lḥakem yenna-d i ccɛeb: "Ilaq ad tasem, ad trefdem bac ad kan ad tjahdem, ad tessufɣem aɛdaw." U kra n wemdan yellan deg tmurt, yewjeb fell-as ad ijaweb nnida, tiɣri n lḥakem. Yenna-yas: "Kunwi tettayalem fell-i lḥeqq." Yenna-yas: "Ilaq ad ken-d-swejdeɣ tamɛict. Ilaq tamɛict ara tɛicem, ad tɛicem s liser." Yeɛni, ma yella tḥewsem f lxebz ad tafem, ma tḥewsem f zzit ad tafem, ma tḥewsem f sskeṛ ad tafem, ayen i faci tḥewsem, d ayen yellan d ḍaruriyat lḥayat, ilaq nekk ad t-id-swejdeɣ. D lḥakem, sɛiɣ lmes'uliyat i d-swejdeɣ. Ad t-id-yessiweḍ arma d ɣur-sen. Anɛam. Daɣen tesɛim lḥeqq fell-i ad ken-sseɣreɣ. Ilaq ad ken-d-bnuɣ lmadaris, ad ken-bnuɣ ljamiɛat, ad ken-bnuɣ thanawiyat, mebla lemzeyya-inu. Madam tbuyɛem-iyi, tentaxbem fell-i d lḥakem-nwen, ilaq ad xedmeɣ lwajeb-iw, ad ken-d-bnuɣ lmadaris i warraw-nwen, ad ken-d-swejdeɣ lmacayix ara ten-yesseɣren, d ayen yellan d lwajeb f lḥakem, d lḥeqq i wemdan deg ccɛeb. Yenna-yas daɣen-nni lxedma. Kra n win yellan yebleɣ, yeɛni sin rrucd, 21 sna d asawen, yesɛa lḥeqq ad yexdem, u yettayal fell-i ad s-swejdeɣ lxedma. Yeɛni yewjeb f lḥakem ad isewjed lxedma i win yeḥdajen lxedma. Tiyi d tiluf, yeɛni, daɣen lḥeqq wis rebɛa, yenna-yas tettayalem fell-i lḥeqq, win ihelken ad t-dawiɣ. Yeɛni, ad d-bnuɣ sbiṭarat, ad d-bnuɣ les dispensaires, ad d-awiɣ ṭṭebba, ilaq win yeḥdajen ad idawi, ad yaf fac isḥewwis. Nekk yewjeb fell-i ad t-id-swejdeɣ. Wayi d ayen yellan d lɛalaqa gar lḥakem d lmeḥkum. Lakin lxedma mačči merra tettnejwjad-d sɣur lḥakem. Yezmer yella l'employeur, yeɛni win yesɛan. Aywa, yella matalan win yesɛan, yefka-yas-d Rebbi cci, yebna luzin, yebna lfabrika, yesɛa ixeddamen, yesɛa l'entrepreneur, yesɛa ixeddamen. D acu i d lḥeqq ixeddamen fell-as? Ilaq nsan ad ten-iṭleb belli ad xedmen 7 swayeɛ, ilaq ad xedmen 7 swayeɛ. Ma yella iɣab yiwen deg 7 swayeɛ-nni, yesɛa lḥeqq ad t-yesseqsi i wacu, fac i tɣabeḍ. Ma yella yesɛa lḥeqq f lɣiyab-nni, xaṭer yesɛa mmi-s, ilaq ad iruḥ ɣer ṭṭbib, niɣ netta yehlek ur yezmir ara ad d-yas, yella leɛder, Allah ɣaleb. Ma yella iɣab kan akka mebla leɛder, yesɛa lḥeqq ad t-iɛaqeb, yesɛa lḥeqq ad s-ikkes deg lexlaṣ-is, deg wass-nni iɣab akken. Ihi, wayi d lḥeqq n l'entrepreneur, niɣ n win yesɛan lxedma, yessexdam ixeddamen. Ixeddamen-nni d acu ssayalen fell-as? Bon, netta yettsayal fell-asen ad d-asen deg lweqt, ur ttwexxiren ara, yettsayal fell-asen lḥeqq ur teffɣen ara qbel lweqt, xaṭer axeddam ma yeffeɣ qbel lweqt, meɛnaha yuker sswayeɛ, yuker deg lweqt-nni yellan d leɛqed gar-as d win i t-yessexdamen. D amakur. Rebbi ur yesker ara lbaraka deg cci-ines. Lakin daɣen insan, win yesɛan akken lxedma, ttayal fell-as ixeddamen, ilaq mi i yexdem lxedma, leɛqed-nni yellan deg-s, ma txedmeḍ ad txellṣeḍ. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: "أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه." Yeɛni xelleṣ axeddam uqbel ad tikiw tidi-ines. Mačči meɛnaha insan ixdem-ak ccher, temsefhameḍ yid-s kul ccher ad ixelleṣ. Netta yexdem ccher. Kečč ad s-teqqareḍ mazal ur d-kcimen ara idrimen, raju cwiya, ssmana, 15 n yum. D acu ara yečč? D acu ara yečč i warraw-is? Ansi ara d-yawi lḥaǧa i yeḥdaǧ? D annect-nni i d-iḍerrun dɣa ur lxawaṣ. Akka, wayi d leḥram. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "مطل الغني ظلم." Win illan d lɣani, yessexdam ixeddamen, umbeɛd yettsewwif, ur ten-yessexliṣ ara deg lweqt, d ḍḍalem. "والظلم ظلمات يوم القيامة." Akka i d-yeqqar Nnbi ɛalayhi wa sallam. Ihi axeddam ilaq ad yili leɛqed gar-as d win yesɛan lxedma, tajernant acḥal ara tili. Ilaq ara ma yella ixeddamen am nettan, am uxeddam-nni yakan, d lxedma-nni ixeddem akkenni, ttaɣen matalan 10000 i ssaɛa, netta syin ad k-d-fkeɣ 5000 i ssaɛa. Tebɣiḍ ad txedmeḍ, tebɣiḍ ur txeddmeḍ ara. Ihi, wayi d istiɣlal. Axaṭer win ilaq ad ixdem, yeḥtaǧ ad d-yawi tamɛict i warraw-is. Ma yella winna yefreḍ-d fell-as akkenni, wayi d amakur, daɣen kif kif. Amɛellem-nni d amakur. Ilaq ad txelleṣ axeddam-ik akken i ttxelliṣen ixeddamen deg lqanun. Xaṭer yella lqanun, lɛana tura mačči am zik, ulac lqanun. Lakin nekkni ddin-nneɣ yefka lqima i wemdan, yexdem-as-d kra llan bac akken ur yettḍeyyiɛ ara lḥuquq-is, ur ttḍeyyiɛen ara. Ad ten-neḥtarem, u ad neḥtarem lḥuquq-ines. Lakin tura llant lmawatiq, yeɛni n ddwel merra, lmawatiq n ddewla, lɛuqud, yella lqanun, qqaren-as qanun lɛamal, d acu i d lḥeqq uxeddam, d acu i d lḥeqq umɛellem. Ilaq ad msefhamen, xaṣṣatan llant lxedmat, ilaq ad msefhamen uxeddam d win yesɛan lxedma, s wacḥal ara t-ixelleṣ. Deg tazwara, uqbel ad yebdu lxedma. Llan ixeddamen ur ḥdajen ara ad msefhamen. Xaṭer lqanun yerrigli d acu yellan, lxedma-nni, axeddam-is yettaɣ aya d waya. Ama am ixeddamen tura nekkni deg Lezzayer, ma akken qqaren la fonction publique. La fonction publique, axeddam deg sbiṭer, neɣ axeddam deg lwizara, neɣ axeddam deg lbaladiya, neɣ axeddam deg ddaira, madam ixeddem yiwet n lxedma, yiwet n ljerna temmer i ttaɣen. Balak ad sɛun lferq deg les primes ɛla ḥsab nnuɛ n lxedma, bessaḥ tajernat la base d yiwet. Wi d lqanun i s-iḥekmen. Lakin axeddam yellan ixeddem s tepyast, yeɛni akken qqaren nekkni s lyaṭac, ixeddem upyas. Wa ilaq ad msefhamen netta d umɛellem. Qal a xuya, nekk ad k-d-xedmeɣ lḥaǧa-yi s waya d waya. Ad k-tt-id-xedmeɣ deg lweqt lfulani. D leɛqed ad msefhamen fell-as, mserḍan, stenyin, ilaq ad iḥtarem. Semḥ-iyi daɣen a ccix, lxawaṣ beɛda wigi ur nettdiklari ara ixeddamen-nsen diɣen, ur ilaq ara ad, Ilaq ara, ilaq ad tḍiɛ-asen lḥuquq. Neɣ ad s-yini ttakeɣ-asen akka, netta yettak-asen aqal. Wayi d amakur, d akeddab, yesɛa lmeɛṣiyat. Lmeɛṣiya n lekdeb. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi t-isteqsan, tenna-yas, tameṭṭut-is i t-isteqsan, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, tenna-yas, ma yella yezmer lmumen ad yaker? Yenna-yas, yezmer ad yaker. Lmumen ma yella yezmer ad ixdeɛ? Yezmer ad ixdeɛ. Kada, kada, asmi s-tewweḍ tenna-yas, ma yella lmumen yezmer ad iskiddeb? Yenna-yas, xaṭi. Yenna-yas, lekdeb d liman ur ssemlilen ara. Ihi netta yeskaddeb, atan d lmeɛṣiyat tameqqrant. U daɣen ixdeɛ, ixdeɛ win yellan, littifaq, lɛeqd yellan gar-as d uxeddam-nni. Ur ilaq ara wannect-a. Daɣen yeskaddeb fell-as. Arwaḥ ad txedmeḍ, nekk ad k-diklariɣ, umbeɛd ad s-iqqar deg ccher i d-iteddun, ccher i d-iteddun, ccher i d-iteddun, axaṭer ayen akken ara t-id-diklari, ad as-d-iṭleb nnafaqa. Ad ixelleṣ nisba mi'awiya i ṣenduq ḍḍaman lijtimaɛi. Netta ur yebɣi ara ad ixelleṣ. Ihi, wayi d lḥuquq i yettḍeyyiɛ i uxeddam. Xaṭer axeddam yesɛa lḥuquq, ṣenduq ttaɛawun, ayni, ṣenduq ttaɛawun lijtimaɛi. Nezmer ad s-nesni ttaɛawun, axaṭer mačči kan d ḍḍaman. Ttaɛawun lijtimaɛi, axeddam yehlek-as mmi-s. Ddwa-ines ɣlayet. Ṭṭbib-is ɣlay, niɣ lɛamaliya-ines ur s-izemmer ara. Aṣenduq-nni d agla n umɛawan, ixeddamen merra i icerken deg-s, ad t-id-iɛawen. D netta ara yettḥemmlen ttakalif-nni. Ma yella axeddam ur t-id-diklar ara, ur ixebber ara fell-as belli d axeddam, ur ixelleṣ ara fell-as, ma iruḥ ad istefad s ṣṣenduq-nni, ur s-ttaken ara. Ihi atan iḍeyyeɛ-as lḥuquq-ines. D lexdeɛ, d lekdeb, d tuccit n lḥuquq mebla lḥeqq. Ad ihdu Rebbi, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ad k-iǧazi Rebbi s lxir. Wid yebɣan ihi ad d-siwlen i wakken ad d-fken iseqsiyen ɣer 69 11 70, 69 12 20, aṭas i d-isawlen ddurt iɛeddan, seqsayen, nnan-asen dakken zemren ad ɣ-d-siwlen ledwar-agi irkelli. Isawel-d gma-tneɣ zgelli, gma-tneɣ Ceɛban, ad s-nini ma yella tselleḍ tura, tzemreḍ ihi ad d-tessiwleḍ i wakken ad d-tefkeḍ aseqsi-inek i ccix, imi zgelli isawel-d, nniɣ-as semmeḥ-iyi ur yettili ara dagi, iyi-semḥen imi tikkelt tamezwarut d ṣṣeḥ nniɣ-d ur yettili ara, ccix yella dagi gar-aneɣ. Nniɣ-d ihi ɣer 69 11 70, 69 12 20, yella usiwel, a Lhewwari. Allô? Aha. Allô? Anɛam? Waqila ulac isawalen a Hwari? Allô? Axir fell-awen. Axir lɛafiya gma. Muḥend Caɛban, sliɣ-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, xaṭer zgiɣ tsawleḍ. A ccix. Ɛeslama. Ma ur cfiɣ ara bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Anɛam. Inɛam dayem. Illa yiwen yemmut d asrifiw, ad t-yerḥem Ṛebbi. Yefka-yas ɛemmi-s lekfen. Tura, siqa seg uxxam Ṛebbi i t-id-wwiɣ, netta aqcic-agi yenna-yas nekkini ur ḥwaǧeɣ ar yiwen, yeɛni taɣawsa n yiwen, yenna-yas ugadeɣ ad yili yeṭṭafar s wul-is, tura yenna-yas semmḥeɣ-as am yefki yeṭṭeḍ s yemma-s, tura ma yeǧǧuz neɣ ala. Ncallah, ad k-ǧawbeɣ. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Fki-aneɣ-d a ccix. Allahumma amin, yerḥem waldik. Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô. Anɛam. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ccix, ma ulac. I leɛnaya-m a weltma, uqbel ad tebduḍ aseqsi-inem, sbiɛed kan ṛṛadyu-nni, ma ulac uɣilif. Allô? Sbiɛed, ṣaḥit. Acu d aseqsi-inem a weltma? Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix ma yella yeǧǧuz ḥefḍeɣ Lqur'an bla lximar. Nnumeɣ ttḥeffaḍeɣ xaṭer, umbeɛd tikwal akka kan ttḥeffaḍeɣ bla ximar. Ncallah, ad kem-ǧawbeɣ. Tweḍḍiɣ, tweḍḍiɣ, bṣeḥ aximar ur xeddmeɣ ara. Wagi d aseqsi-inem? Ṣaḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, بارك الله فيكم. Ṣaḥa. Allô? Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Anɛam. Waxxa ttawḍen-d isawalen s ṣṣfa. Anɛam, allô? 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 Allô, anɛam a gma. Ṣbaḥ lxir. Axir a gma. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ kan ad s-nefk yiwen usteqsi i ccix. Anɛam. Tfeḍḍel. Ṛebbi izid fadlek a ccix. Ibarek fik. Lɛebd yettẓallan rawatib. Des fois, mi ara d-yaweḍ akkagi ṭṭhur, yettɛeddi ṭṭhur. Est-ce que ad tent-yeẓẓal neɣ xaṭi? Ncallah, ad k-ǧawbeɣ. Ṣaḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a gma. Ad nẓer asiwel nniḍen. Allô? Allô? Anɛam. Axir fell-awen, la chaîne 2. Anɛam, a weltma, axir. Axir. Bɣiɣ ad nesteqsi ccix. Tfeḍḍli. Ad k-nefk aseqsi, nekk zewǧeɣ. Axxam-iw, ma d ṣṣeḥ, bɣiɣ kan ad d-tiniḍ ma d ṣṣeḥ. D acu? Ḍelben, at zik i k-d-ufiɣ ḥekkun-d. Ḍelben lweɛda di wedris. Yiwen n ccix akkenni. Nnan-as ixef s yixef. Alors, mi d-ḥekkun akkenni, ur ten-wwin ara widak, ur ten-wwin ara, ur wwin ara i kra-nni mi d-lulen warrac-nni-nsen. Weɛden lemqam, kul mi ara d-sɛun agrud, ad s-awin ixef. Ala, umbeɛd ur ten-wwin ara. Akka i d-ufiɣ dduɛa-yakini. Umbeɛd sɛan akkenni tura yiwen lehlak akkenni. Ur ẓriɣ ara ma bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ, meḥsub ma ilaq ad tt-nawi, ma yella wannect-a, s wigad akka i d-yeggran, est-ce que lehlak-agi meḥsub ma d annect-nni? Tura ad kem-jawbeɣ. Anɛam? Tura ad m-jawbeɣ, ncallah. Ruḥ di lehna, ṣaḥit. Amin, Rebbi, amin. Ṣaḥit a weltma, ad nerr ɣef iseqsiyen-agi. Naɛam, بسم الله الرحمن الرحيم. Ɛla kulli ḥal, win akken yemmuten, ɛemmi-s yefka-yas-d lekfen, yewwi-t-id deg uxxam n Rebbi. Yejuz, ulac fell-as, madam isemmeḥ-as s lirada-ines, ṣaḥ-as yixef-is i s-t-id-yefka. Ulac wi s-yennan efk-aɣ-d lekfen, aɣ-aɣ-d lekfen, neɣ kra. Netta weḥd-s yettberraɛ-d ɣef mmi-s n gma-s, yefka-yas-d lekfen, yewwi-t-id deg uxxam n Rebbi, neɣ ur t-id-yewwi ara deg uxxam n Rebbi, ulac fell-as. Lianna leqmac-nni, leqmac, lektan-nni, lekfen, ur yettwaxdem ara deg uxxam n Rebbi, yettwaxdem deg tmurt nniḍen, deg la Chine, neɣ deg Tturk, neɣ deg la, lakin yekka-d ssinna, maɛlic, ulac fell-as, d amerci, d ssuq, yuɣ-it-id ssinna, yewwi-t-id ɣer da, yefka-yas-t i mmi-s n gma-s, d leḥlal, madam yefka-yas-t s lirada-ines, ṣaḥ-as yixef-is. D leḥlal, ulac fell-as kra, yeɛni kra n ṭṭlaba, neɣ kra n lmaḍerra. Ad iqbel Rebbi, ad irḥem Rebbi win yemmuten, yehdu-d win yeddren. Ma yella d tinna yebɣan ad teḥfeḍ Lqur'an, ma yella tezmer ad teḥfeḍ-it mebla lximar, naɛam. Tameṭṭut deg uxxam-is, ulac irgazen iberraniyen i d-ikeččmen fell-as, tezmer ad tɣer Lqur'an, ad teḥfeḍ-it neɣ ad tɣer deg lmuṣḥaf, d lɛibada, walu kan ur tɛell ara lximar. Yeɛni, wayi mačči d ccerṭ fell-as lximar. Lximar-aya teḥjeb tmeṭṭut, d aḥjub, d ssutra, ma yella tufa-d iman-is, yezmer uberrani ad tt-iẓer bla lximar. Lakin Lqur'an, Ṛebbi yeẓra-kem-d s lximar, yeẓra-kem d acu, yeɛlem d acu i yellan seg-m, d netta i kem-d-ixelqen. Ihi, tzemreḍ ad teɣreḍ Lqur'an, walu bla lximar. Deg uxxam imi telliḍ, ad kem-iɛin Ṛebbi, ad kem-iweffeq Ṛebbi, ncallah. Madam s lwuḍu, xaṭer nnesxa, ḥaqiqatan, barakallahu fik, tenna tettaɣ lwuḍu, walakin ur tesker ara lximar, maɛlic. Xaṭer nnesxa, ma yella d nnesxa, deg wagi neqqar, ur tenṭas ara nnesxa mebla lwuḍu. Kemm aql-akem tettaɣeḍ lwuḍu. Ad iqbel Ṛebbi, ncallah, wa kem-iweffeq Ṛebbi. Ad kem-issishel Ṛebbi leḥfaḍa n Lqur'an, ncallah. Yeqqim useqsi, win yettẓallan rawatib, aḥyanan yettwexxir taẓallit, ur yeẓẓal ara ṭṭhur deg lweqt. Ma yella ad iẓẓal rawatib-nni, neɣ xaṭi, tura wayen, lḥaǧa yellan fi nnafila, mačči d lferḍ, walakin ma idum fell-as bnadem, daymen yettẓalla-tt, ur twexxir ara fell-as, ɣas ifut lḥal lweqt-nni n ṭṭhur, ad tt-yeqḍu, ad tt-iẓẓal, ad iẓẓal rawatib-nni. Ma yella netta ur idewwem ara, ur yewjib ara fell-as, yeɛni wannect-nni, ur idewwem ara fell-as, taswiɛt ad iẓẓal, taswiɛt ur iẓẓal ara, akken i s-iɛjeb. Yebɣa ad iẓẓal, ad tt-id-yeqḍu, ad tt-iẓẓal, yebɣa ad tt-iẓẓal ara, iɛedda lweqt, iɛedda lweqt. Ur yesɛi ara litm, ur yesɛi kra n ddenb ara yesɛu, imi ur iẓẓal ara rawatib. Lukan yeǧǧa ṭṭhur, ad yesɛu ddenb. Alamma yeffeɣ lweqt n ṭṭhur, ad yekcem lweqt n lɛaṣr. Wa ad yesɛu ddenb. Niɣ ad yeǧǧ ṭṭhur d lɛaṣr alamma yekcem fell-asen s lmeɣreb. Wa ad yesɛu ddenb. Lakin nnawafil la. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeẓẓalla rebɛa rekɛat uqbel lɛaṣr. Rebɛa rekɛat ay uqbel lɛaṣr, mačči d rawatib. Ur kcimen ara deg rawatib. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeẓẓalla-tent. Yenna-yaɣ-d win ara tent-iẓẓallen, ad idawem fell-asent, Ṛebbi ad iḥeṛṛem fell-as ǧahennama. Yeɛni ur t-issekcam ara ɣer ǧahennama. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettẓalla-tent. Lakin tiswiɛin yettfat-it lḥal. Ur yesɛi ara lweqt ad tent-iẓẓal, iɣṣeb-d lweqt n lɛaṣr, iqeṭṭu-tent mbeɛd. Mbeɛd lɛaṣr ad tent-iqeṭṭu rebɛa rekɛat-nni. Axaṭer idewwem fell-asent. Mačči taswiɛt ad tent-iẓẓal, taswiɛt xaṭi. Mbeɛd lɛaṣr, xas mbeɛd lɛaṣr iqeṭṭu-tent, anɛam, ih. Wigi ixeddmen nnedr i lmeqamat. Ih, naɛam. Ma yella, ɛla kulli ḥal, lemqam, ayen nekkni, ma yella yella lweɛd ay yexdem akka i lemqam, tesɛim deg-s liɛtiqad belli Sidi Ḥmed Udris ay yellan deg Illula, ma yella tweffam s lweɛd-ayi, a wen-d-ifk, d netta ara wen-d-ifken, netta ara ken-inefɛen, wayi d ccirk, d leḥram. Xaṭer win i yeḍurren, d win i inefɛen, d win i d-ittaken, d win i itekksen, d Ṛebbi. D Ṛebbi i d-ittaken, d Ṛebbi i itekksen. Ihi, lweɛd ay tweɛdem akka, mačči d lferḍ fell-awen. Ur yewjib ara fell-awen, meɛnaha ma ur texdimem ara, tesɛum litm wa tettuɛaqbem. La. Yeqqim, akken qqaren, ixef s yixef, yeɛni kul yiwen ad d-ilal uqcic ɣur-s, ilaq ad izlu ikerri ɣer lemqam. Umbeɛd ma yella ur izli ara, ixulef lweɛd-nni, lwacul-nni ttnehlaken, ur ṣellaḥen ara, ila axirih. La. Ṛebbi yeqqar-d deg Lqur'an: "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Aqcic-nni ur ittenṭerray ara, ur ihellek ara, axaṭer imawlan-is ur weffan ara s lweɛd-nni. La. Lweɛd-nni d imawlan-is i t-ixedmen. Ma weffan sɛan lajer, ma weffin ara sɛan litm. Lakin aqcic ur yesɛi ḥetta ddenb. Ur yettuɛaqab ara f lǧal axaṭer lwaldin-is xulfen lweɛd. La. Tumma ma yella teɛtaqdem belli lweɛd-ayi, lmaḍerra i d-yusan sɣur ṣaḥeb lemqam, nniɣ-d wayi d ccirk. Xaṭer lweɛd-ayi ara nexdem akka, ma yella seččen iẓawaliyen. Yeɛni iẓawaliyen ssnen, ɛelmen belli kul ccher neɣ kul ssmana, imerkantiyen ttasen-d, ttawin-d lweɛda ɣer umkan-nni, iẓawaliyen. Ṭebɛen, kul iẓawali yettawi lḥeqq-is, ayen i s-d-iṭerran deg lweɛda-nni. Tayi d ṣṣadaqa. Lakin ma yella texdem lweɛda i ublaṭ, i uẓekka, ulac win ara yentafɛen yes, wayi d ttebdir, wayi d ḍḍayaɛ, yeɛni nettḍeyyiɛ cci-nneɣ, wayi d ttebdir, إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Ihi, a wen-d-iniɣ, ẓret nniya-nwen i txedmem. Ma yella d ṣṣadaqa, xaṭer iẓawaliyen ttasen-d ɣer din, tessawḍem ṣṣadaqa i iẓawaliyen i d-ittasen ɣer din, mebla ma tesɛim liɛtiqad belli ccix-ayi i imeṭṭlen akka deg umkan-ayi, ad ken-infeɛ neɣ ad ken-iḍurr, Wayi, maɛlic, ulac fell-as, ncallah. Lakin ma yella tekcem-d liɛtiqad belli ccix-nni ma yella ur nweffa ara s lweɛd, ad ɣ-iṭur dderya-nneɣ, ad ɣ-ineɣ dderya-nneɣ, ad isɛuggen dderya-nneɣ, kada, kada, wayi d leḥram. Bṣeḥ annect-agi a ccix, ɛla ḥsab umeslay i d-nnan di lemtel, ma nnan-as, a Ṛebbi, ma nesɛa-d dderya, ad nawi lweɛda ɣer lemqam-agi. Ṣafi, yuɣal d nneder. Ilaq ad nneder ay izemren ad weffen fell-as. Nniɣ-d ma yella ɣer lemqam, nnan-d ɣer lemqam-ayi. Ma yella iẓawaliyen ttasen-d ɣer lemqam-ayi. Nniɣ lemqam-ayi, qqel zzawiya, qqaren ṭṭalaba Lqur'an. Wwin ayen fac i weɛden, wwin-t bac ṭṭalaba-nni ad t-ččen. Nniɣ iẓawaliyen ad t-ččen. Wayi d ṣṣadaqa d lwafa, maɛlic. Lakin ma yella ad t-awin kan akka ad t-ḍeqqren ɣer lemqam, lemqam-a yesɛa yiwen ssiyed niɣ sin, skelfen yis, ur ttumken ara wannect-a. Ma d tin akkenni, yeɛni, tezweǧ, walakin imawlan n uxxam, yeɛni, wayi d netta. D wagi d ixfawen. Nǧaweb fell-as. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad nẓer isawalen nniḍen. Alu? Anɛam. Axir. Axir. Ccix Ɛebdessalam. Anɛam. Merḥba. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Ɛebdessalam, Allah yesseɣ ccix. Anɛam. Ɣur-i xemsa n warcen. Aywa. Ur sliɣ ara mliḥ, ur sliɣ ara mliḥ. A gma-tneɣ, i leɛnaya-k, asiwel-ik yebɛed mliḥ, ɛreḍ ad terfdeḍ ciṭuḥ ṣṣut-ik, neɣ ma ulac qeɛɛed tilifun. Alu. Anɛam, ih. Xemsa n dderya i tesɛiḍ? Sɛiɣ xemsa n warcen. Allah ibarek. Ibarek-ik. Nniɣ-ak sɛiɣ tadḥalt, ssufɣeɣ-d lwacul snat n lmujma. 72 melyun. Ih. Mbeɛd yella yiwen uqcic, bénéficié anda latin, yewwi anda latin, ɣriɣ-as, nniɣ-as ruḥ amkan lferq amkan, sɛiɣ sin iparkan i sɛiɣ dinna, nniɣ-as ruḥ ad zdat amkan lferq. Bɣan ad zrin lwacul-ayi, nekk fkan-asen i nutni, ur yettak ara. Nekk xaṭer fkan-iyi-d anda latin, ur asen-tefki ara, fkan-asen i nutni. Mbeɛd fkiɣ-asen i lwacul-nni, sin n iparkan n lmujma, tura yenna-yi-d i wacu yettefk ara lḥeqq-iw. Mbeɛd nekkini ur ɛad listaɛ bac ad sen-fkeɣ akkit. Sɛiɣ lḥara anda ara yawi lḥeqq-is, d lḥara. Ma d akal ulac bac ad yawi lḥeqq-is deg tebḥirt-nni. Tura yenna-yi-d i wacu yettefk ara lḥeqq-iw, ad tefkeḍ 4 4 lmitrat, ma fkiɣ-asen 4 4 lmitrat, ulac anda ara yettefk lḥara lɛali. Ncallah. Ciṭuḥ ciṭuḥ, ur d-bennun ara leḥwari lɛali. Tura k-ǧaweb. Yenna-yi-d tewwiḍ leḥram, yenna-yi-d tewwiḍ leḥram, nekki ur yefkit ara lḥeqq-iw. Tura k-ǧaweb, tura k-ǧaweb. A ccix, ay ǧaweb a ccix, d acu i d lḥukm wakka? Yerbeḥ a gma, aseqsi-inek yettwafham, tura k-id-iǧaweb ccix. Ṣaḥit. Ad nẓer isawalen nniḍen. Alu? Alu. Anɛam. Anɛam, xir, axir. Anɛam. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Ɛeslama. Axir, axir a ccix. Ɛeslama. Merci, merci. Acu d aseqsi-inem? Aseqsi-inu, bɣiɣ ad s-d-iniɣ i ccix ɣef, nesɛa lḥara, nezdeɣ-itt qrib 20 sna yagi-ni. Mi tt-nebna, après teqqim lḥara tis tlata, armi nferq nekk di lewsan-iw, cak deg yiḍ ur tettaǧǧa ara neṭṭes. Yesqerwiḥ wayenni, ad twehmeḍ, ad as-tiniḍ 10 yergazen i d-isdebduben ɣef la dalle. Nexdem-d rruqya acḥal d abrid. Toujours nettruḥu ɣer lecyax, newwi-d, meɛta i d-newwi ccix s axxam, ixdem-aɣ rruqya, yeɣra Leqran, necɛel-as-id Leqran, mi ad twehmeḍ, ur neẓri ara d acu ara nexdem. Ad kem-jawbeɣ. D wagi d aseqsi-inem? Anɛam? D wagi d aseqsi-inem, yaxi? Wagi d aseqsi-inu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Ad nẓer asiwel nniḍen. Alu? Alu. Anɛam. Ɛeslama. I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, sbiɛed ṛṛadyu-nni, sbiɛed-it. Ṣaḥit. Ihi. Anɛam. الخير عليكم. Ɛeslama. Ṣaḥit. Walakin ad k-steqsiɣ snat leḥwayeǧ. Aywa. Lbira-agi, ḥacakum, ḥaca xaṭerkum, tagi qqaren akka leḥlal. 0% l'alcool, tagi ttnuzun di tḥuna. Ma yella d leḥlal neɣ d leḥram, u ma yella s iḍres ṣṣlaḥ imuḍinen, agi ihelken tigeẓẓal. Yefka tamɣart ɛlik tigeẓẓal-is, nnan ṣṣlaḥ, nnan ad steqsiɣ ccix ma yella d leḥlal neɣ d leḥram. Ncallah. I useqsi wis sin? Xaṭer yenna-d sɛiɣ sin iseqsiyen, irbeḥ a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nẓer Asiwel nniḍen, allô? Allô? Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. Maɛlic sin iseqsiyen ma ulac aɣilif? Anɛam. Tfeḍḍli. Ṣaḥit. Nniɣ-ak a ccix, nekkini zewǧeɣ, bṣeḥ mazal ur ddiɣ ara. Umbeɛd nekkini lsiɣ lǧilbab u ɣriɣ ccariɛa. Umbeɛd tamɣart-iw tettḥettim fell-i, mačči tettḥettim fell-i, teqqar-iyi-d ilaq ad tettxemmiseḍ, ad takeḍ labas i warraw-is. Acu ara txedmeḍ? Ad tettxemmiseḍ akked ilewsan-is ɣer zdat, ih. Xaṭer tesɛa déjà 33, Allah ibarek, ddant-d ɣur-s, umbeɛd nitenti normal, ɣur-sent ɛadi. Bṣeḥ nekkini ur ttɛeddiɣ ara ɣur-sen, mani yettɣaḍ-itt lḥal, teqqar-iyi-d ayɣer. Tura ad kem-jawbeɣ. Seqsi wayeḍ a ccix, yemma ccɣel zik deg uxxam n lwacul, tɛuhed Rebbi ur ttdewwic ara deg wass n lǧemɛa. Aywa. Umbeɛd tura tebɣa ad tuɣal, yetma tettdewwic deg wass n lǧemɛa, acu tezmer ad texdem? Tura ad kem-jawbeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, بارك الله فيك. Anɛam a ccix, seqsiyen. Naɛam, aseqsi amezwaru. Ɛla kulli ḥal yesɛa xemsa n dderya. Yesɛa taqwirt, yeɛni cwiya n rsum n lqaɛa, ad d-ikfu kan i sin medden bac ad bnun. U netta arraw-is stfaden-d s liɛana n ssakan rrifi. Qqaren-as ssakan rrifi, 70 melyun ayni, neɣ s 50, ɛla ḥsab lianna f tazwara illa 50, yeqqel 70. Icewwer mmi-s, yella fi bɛid, yenna-yas: "A wlidi, rwaḥ, ad ncawer amek ara nefreq lqaɛa-yi." Yenna-yas: "Efk-asen i wayetma, nekkini xlaṣ aql-in fkan-iyi-d ayen da niḍen, ur ḥdajeɣ ara." F taggara mmi-s-nni yefreq i warraw-is, yeḥtej, yenna-yas: "Mmi, anda lḥeqq-iw?" Ur yesɛi ara lḥeqq uqcic-ayi ad yexdem akka. Tura baba-k-ayi ur yefki ara i wayetma-k mebla ma icewwer-ik. Icewwer-ik. Yenna-yak: "Rwaḥ a mmi, ad nẓer amek ara nefreq lqaɛa-yi, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is." Tenniḍ-as: "A baba, nekkini ur ttawiɣ ara deg lqaɛa, efk-asen i wayetma ad bnun, xaṭer lqaɛa drus, meẓẓiyet, ur sen-swiɣayeɣ ara lbenyan, ad bnun leḥwari, yeɛni, iweqmen. Nekkini, alḥemdulillah, Rebbi yefteḥ fell-i, fkan-iyi deg umkan nniḍen ad bnuɣ i yiman-iw." Tura mi yeẓra ayetma-s sulin-d lbenyan, niɣ bdan lbenyan, tismin kkrent-d, yeqqar, yenna-yas i baba-s: "Aql-ak txedmeḍ leḥram deg wayen i txedmeḍ." La, baba-k ur iɣliḍ ara. Baba-k lukan ifka i wayetma-k mebla ma icewwer-iken, d leḥram. Axaṭer ixdem lḥif gar dderya-s. Nekni Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: "اعدلوا بين أولادكم في العطية." Akken i yebɣa imawlan dderya-nsen akk ad ten-ṭawɛen, ilaq ula d nutni ur xeddmen ara lḥif. Ad ɛedlen gar-asen, ad xedmen lɛadala. Lakin kečč atan ya baba-k ixdem lɛadala. Yeɣra-yak-d, yenna-yak: "A mmi, rwaḥ. Atan lqaɛa wayen i nesɛa, ad nẓer amek ara s-nefreq." Tenniḍ-as: "Nekk ur ttawiɣ ara." Tura f taggara teqqareḍ-as: "Fkiɣ-d 4 lmitrat." 4 lmitrat acu ara tebnuḍ deg-s? Tebnuḍ takuzint? Umbeɛd i uxxam, anda ara tezedɣeḍ arraw-ik neɣ kada? Ur yettumken ara wannect-a. Llant lqismat, llan yeɛni ttarika, wallen tayi mačči d ttarika, baba-k yedder. Kullec d agla n baba-k. Baba-k akken i s-yeɛjeb ad yexdem. Lakin lukan d ttarika, lukan yeɛni, la qedder Allah, ad iṭwel Rebbi deg leɛmer n baba-k, yentaqel ɣer lḥayat nniḍen, ɣer uxxam nniḍen, ad iqqel d ttarika. Maca ayen i d-immuggen merra d ttarika, yeqbel lqisma. Yeɛni, yemken ad t-neqsem, ad t-nefreq. Ur yettumken ara. Mi ara yili yiwen wexxam, rebɛa leḥyuḍ, d tewwurt, d ṭṭaq, yiwen wexxam deg xemsa yid-neɣ. Amek ara nefreq axxam? Ur yettumken ara wannect-a. D acu amek ara yefreq? Ad s-nɛel lqima i wexxam. Ad yili ayen umi qqaren muxaraja. Yeɛni, ad yili usufeɣ. Qal a weddi, axxam-ayi lqima-ines ay d waya. Win yebɣan ad t-yaɣ, ad t-yaɣ, ad t-ixelleṣ, ad nefreq lqima-nni, idrimen-nni, s wagi ara nezzenz axxam-ayi. Ula d win yuɣen akken ad yawi lḥeqq-is gar-awen. Xaṭer d gma-twen. Lakin ma yella ur temsefhamem ara ɣef wannect-a, yeɛni temsefhamem ara belli anwa ara yaɣen, matalan llan sin, tlata, kul yiwen deg-sen yenna-yas nekk ara d-yaɣen. Ad teqqel ɣer tesɣart. Qal lqima n uxxam aya d waya, umbeɛd kečč i tebɣiḍ ad taɣeḍ, kečč i tebɣiḍ ad taɣeḍ, tebɣiḍ ad taɣeḍ, ur nezmir ara ad nezzenz i tlata, xaṭer acu kan nezmer ad s-nefk i tlata, ilaq ad nefreq-it. Ihi bac ad nexdem lɛadala, bac ur nettili ara lḥif, ur nettmil ara, ur nxeddem ara ḍḍulm, ad nexdem tasɣart. Tasɣart-ayi yeǧǧa-tt-id Nnbi صلى الله عليه وسلم, d leḥlal, mačči d leḥram. Win imi tefka tesɣart, ad yaɣ. Akka i xeddmen waytmaten. Kečč i baba-k yedder. Madam baba-k yedder, ayen i tesɛiḍ kečč d agla n baba-k. Iqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أنت ومالك لأبيك. Kečč d wayen tkesbeḍ d agla n baba-k. U tali ayen i d-ikseb baba-k d agla n baba-k. Iban lḥeqq. Tura yeqqim baba-k-ayi yeggad Rebbi. D lɛebd lɛali, yesɛan liman, yeɣra-yak-d, yenna-yak: "Rwaḥ kečč", tenniḍ-as: "Ur ttaseɣ ara." المؤمنون عند شروطهم. Tenniḍ-d iḍelli ur ttaseɣ ara, ass-agi tdewwreḍ, tdebber aqerruy-ik. Tameslayt-nni tamezwarut ur tettin ara ddun. Tura, baba-k-ayi ur ixdim ara ḍḍulm, ur ixdim ara lḥif, ur ixdim ara leḥram. Tura leḥram anda llan? Yesɛa xemsa d dderya, mačči kečč kan i mi ara d-iɣer. Akken i yefka i sin-nni, ad d-iɣer i tlata nniḍen, kečč gar-asen, ad ken-yini: "Rwaḥet a wladi, ad nemsefhamet amek ara nefreq axxam-ayi, niɣ lqaɛa-ayi." Netta iɣra-yak-d i kečči kan, axaṭer yeẓra-k kečči d aḥecḥaḥi, d kečči d abelɛerriw, d kečči yeṭṭalaben, yeɛni, lḥeqq akken ilaq lḥal, akter waytma-k, yekker iɣra-yak-d, yenna-yak: "Rwaḥ." Qqaren-as ameqqran uɛebbuḍ, rnu-yas niɣ senqes-as. Yenna-yak: "Rwaḥ, rwaḥ ad nemcawar, bac ass azekka ulac nadama, ulac llawm." Kečč tenniḍ-as: "Ay a baba, xlaṣ, atan fkiɣ-ak ttesriḥ, efk i waytma." Xlaṣ, iwacu i tdewwreḍ? Nekkni deg ddin-nneɣ, yekreh win ara d-yinin tameslayt, tameslayt-nni d leɛqed. والعقد شريعة المتعاقدين. Tameslayt d leɛqed, zik-nni ur xeddmen ara lekwaɣeḍ. Deg leɛqud, leɛqed mi ara ilin sin ccuhud, yella lbayiɛ d ccari, yenna-yas: "Fkiɣ-ak niɣ zzenzeɣ-ak", ccuhud slan i wannect-a, xlaṣ, ifra lfu. D leɛqed. Keččini yenna-yak-d baba-k: "Rwaḥ", tenniḍ-as: "A baba, xlaṣ, nekk ur ttawiɣ ara, efk i waytma", wayi d leɛqed gar-ak d baba-k. Ihi baba-k ur ixdim ara ḍḍulm, ur ixdim ara lḥif, ur teshamay ara belli yexdem leḥram. Yexdem leḥram gar-as d sin waytma-k nniḍen. Ma yella ur ten-icewwer ara, ur yetɛedda f lḥeqq-nsen, ur sen-yenni ara: "A wladi, i kunwi d acu ara tinim, amek ara nefreq?" Yeǧǧa-ten, yeɛni, xaṭer yeẓra-ten sehlen, d iɛafiyen, ur ttḥasaben ara, yekker ur ten-icewwer ara merra. Wayi ṣaḥa, d lḥif. Lakin keččini ur tettayaleḍ ara ad teslawmeḍ baba-k, ad s-tiniḍ ay waya, xaṭer icewwer-ik-id, yeɣra-yak-d. Ad s-iniɣ i ssiyid-ayi, tura keččini tefkiḍ i warraw-ik ay sin-ayi, madam tesɛiḍ axxam nniḍen, tesɛiḍ lḥara nniḍen, xdem lɛadala gar warraw-ik merra, efk-asen ttaɛwiḍ. Qal nekki aytma-twen-ayi fkiɣ-asen lqaɛa xaṭer yusa-yasen-d lemɛawna n lebnyan, kunwi iyyaw ad wen-d-fkeɣ lḥeqq-nwen deg wayen yebnan deg lqaɛa, deg lḥara-inu. Iyyaw ad s-nefreq ɣef tlata, matalan. Kečč tesɛiḍ xemsa, sin wwin deg lqaɛa, ad tferqem lqaɛa-nni, axxam-nni ɣef tlata, ma yella yettumken wannect-a. Ma yella ur ɣlay ara akter lqaɛa-nni. Wahakada. Ad yili ttarawuj, axaṭer aytmaten daimen yezzi-d kra ɣer lǧiha. Ur iruḥ sani. Ma yella gma-k yewwi cwiya zzyada fell-ak, d gma-k, d mmi-s n baba-k d yemma-k. Ur iḍaɛ ara zzyada-nni, ur tḍaɛ ara. Sɛu lqanaɛa, tesɛuḍ rriḍa n lwaldin. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Aseqsi wis sin, inna-k sɛan axxam. Waxxam-ayi bnan-t deg lmudda n 20 sna aya. Umbeɛd tura sellen i laṣwat, sellen i usderdek deg uxxam, ur ɛlimen ara d acu d akka, xedmen Lqur'an, xedmen kada, ila axirih. Acu ara wen-d-iniɣ, nekkini, ɛla kulli ḥal, leḥwayeǧ-ayi ur sen-ssineɣ ara mliḥ, ur kcimeɣ ara deg-sen. Walakin ayen isellem akka d ccayaṭin, bla ccek d ccayaṭin, d lǧunun. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k axxam deg wagi tettwaqra surat Lbaqara, ur tkeččem ara cciṭan. Kunwi xedmet ccariṭ n surat Lbaqara deg uxxam-nwen, ma yella teslim i dderdik, awi lpusṭ ɣer umkan-nni. Tixelṭ-as i surat Lbaqara, teddu ad ruḥen, ad rewlen. Axaṭer Lqur'an-ayi yesseɛsaq ccayaṭin, yesseɛsaq iɛdawen n Ṛebbi. Ihi xedmet akka, ncallah, ad tafem lehna d rraḥa. Ulac merra, awit-d rraqi, ruḥet ɣer win ixeddmen rruqya, awit-tt-id ad ken-ixdem rruqya, ncallah, i kunwi merra d uxxam-nwen, ad isers Ṛebbi ṛṛeḥma, ncallah, talwit, ncallah. Ma yella d lxemṛa i yeqqaren akka, isem-is lxemṛ. La bière, akka. Isem-is lxemṛ. Uma d isem, yeɛni, ur ɛlimeɣ ara wi i ɣ-t-id-ixedmen akka, i wacu i s-fkan isem-ayi. Madam d ayen yellan ur yesɛi ara lkuḥul, yesɛi ara l'alcool, fket-as isem yebɛed f l'alcool, fket-as isem ur yesɛi ara ccbiha ɣer winna. Tayi d tamezwarut. Tis snat, iwacu ara txedmem deg tqerɛet neɣ deg tkanit yettaken ccbiha ɣer win yesɛan lalkul? Tura ass azekka, yiwen ma yella yebɣa ad isew ccrab, yebɣa ad isew lbirra, ad d-yawi takanit-nni, ad t-ikubb zeg-s, neɣ taqerɛet-nni, ad ikubb zeg-s lxemr-nni, anka atan tesseɣ win ur nesɛi ara lkuḥul, atah. Netta d ccrab lḥaqiqi yesɛa lkuḥul. Amek almi yewweḍ yeswa lkuḥul, yeswa ccrab ɛinani, ila yessi sufra, axaṭer nweffer-as-d, nesḥeḍer-as-d lwasila s wayeg ara t-isew ɛinani, mebla ma wwin-d medden lexber. Yif akka, lɛulama nnan-d, nekni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: "ومن يتق الشبهات". Lmecrub-ayi, yeɛni ayen akken yettazzalen aman-nni, ur ḥrimen ara madam ur sɛin ara lkuḥul. Ur nezmir ara ad nesseḥrem leḥlal. Lakin mi ten-nɛellen deg tqerɛet-nni yettaken ccbiha ɣer wayen yesɛan lkuḥul, umi i semman, fkan-as isem-nni n ccrab-nni yesɛan lkuḥul, atan rran-tt d leḥram. Rran-tt ɛella-s ccubha. U ccubha, nekni Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k beɛdet ɣef ccubha. Akka ara ken-d-iniɣ, ɣas yemma-k ay tehlek, niɣ weltma-k ay tehlek, ruḥ ɣer ṭṭbib ad s-d-ifk ddwa. Mačči d wayi d ddwa. Ma ara k-d-xedmen lmecrub-ayi, ad k-t-id-ɛellen deg tqerɛet, ur nettak ara ccbiha ɣer lbirra, niɣ tkaniṭ ur nettak ara ccbiha ɣer lbirra, awi-yas-d i yemma-k ad tsew, niɣ i weltma-k. Lakin madam yettak ccbiha, beɛd. Ilaq ad nesɛu lmewqef. Ad nesɛu lmewqef. Xaṭer lɛulama zik d acu i d-qqaren? Mi ara yili lḥaǧa, ssaɣlin-tt s tujjar. Tujjar, ɛelmen medden akk tessen lbaṭaṭa, ilaq ad ččen lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa d lmakla uẓawali. Ad d-asen nutni ad ssaɣlin lbaṭaṭa, ad tt-ssufuɣen cwiṭ cwiṭ, u ad ssaɣlin deg ssuma-ines. D acu i d-nnan lɛulama? Qqaren-d: "إذا غلا الشيء رخصناه بالترك". Ma yella tujjar d iṭemmaɛen ssaɣlin sselɛa, ilaq wid akken yeḥdajen sselɛa-nni, wid akken yettḥewwisen f sselɛa-nni, ad beɛden fell-as, ur s-ttaɣen ara. Imi ur ččiɣ ara lbaṭaṭa ad mmteɣ, ruḥ ad ččeɣ sselq. U xlaṣ. Ihi ma yella littifaq deg lumma belli akk tissaɣlin n tujjar lḥaǧa ad tt-ǧǧen ur s-ttaɣen ara, ad tas rrxa. Tujjar-nni ur ttḍeyyiɛen ara iman-nsen, ur ttḍeyyiɛen ara cci-nsen. Asmi ara ẓren sselɛa-nsen ad tḍiɛ, ad tettwiteqqer, xlaṣ, la, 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 rwaḥut, rwaḥut, ha, ha, aql-aɣ srexsen. Ad tt-id-srexsen, alma zemren yimdanen ad tt-ččen s rraḥa. Ttajer ur yesḍiɛ ara lḥeqq-is, zzabun, yeɛni lmustehlik, ur yesḍiɛ ara lḥeqq-is. Lakin ma yella nekni d iṭemmaɛen, yeɛni nesɛa ccaraha, ur nesɛi ara littifaq, akken yebɣu ɣlay ad t-id-aɣeɣ, yettsemma atan aql-aɣ nefka lḥeqq, nefka-yasen tasura i tujjar-nni lbaciɛin, yeɛni iṭemmaɛen-nni imeqqranen, bac akken ad swen idammen-nneɣ, mačči kan ad ččen idrimen-nneɣ. Ilaq ad nesɛu lḥerara, ad nesɛu nnif ula d nekni. Ihi, xedmet akka, mi ara teǧǧem ccrab-ayi, neɣ lxemra-ayi, lbirra-ayi mi s-qqaren akka mebla lkuḥul, ama ara sen-neǧǧ ur tent-tess ara, axaṭer tesɛa isem-nni, temmug tqerɛet-nni, ad s-tbeddel. Ad ɛyun ad tt-id-ssufɣen deg umarciyen, deg liṭajirat n tujjar, asmi ara ad ẓren medden yiwen yettɛedday ɣur-s, axaṭer tettak ccbiha, axaṭer isem-is akka, ad qqlen ad s-beddlen isem, wa s-beddlen taqerɛet, wa s-beddlen takaniṭ. Yernu mi k-yenna tettdawi kra n waṭṭan, est-ce que ṭṭebba nnan-d akkagi? La, ṭṭebba ɣas ad yini ṭṭbib akka. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yedɛa ɣef win ara idawin s wayen iḥermen, ur t-iceffa ara Ṛebbi. من تداوى بالحرام فلا شفاه الله. Iblaṭen ay yesɛun akka medden deg tgeẓẓal, niɣ ṛṛmel ay yesɛun akka deg tgeẓẓal, llan tura, llan laẓer, yella ddwa, llan lkaciyat, llan tizanat, tizanat n nneɛneɛ. Xas d leḥlal, d ṭṭbib i ilaq ad sen-id-yini. D ṭṭbib ilaq ad yini, u ilaq daɣen, ṭṭbib ay daɣen ilaq ad yesɛu lwaraɛ, ilaq ad yesɛu liman, ur ileddi ara taxurcet i leḥram. Ma yella aseqsi nniḍen, nnak, yeɛni tezweǧ, umbeɛd mazal ur teddi ara d tislit. Tamɣart-is nettat tettlusu lǧilbab, tamɣart-is teqqar-as ilaq ad txemseḍ d warraw-iw akk, yeɛni ilusan-is. Ur neṭṭawaɛ ara tamɣart-ayi. Tamɣart-ayi tettamer-aɣ-d s wayen yellan d lmeɛṣiya n Ṛebbi. U Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق". Akken tebɣu tefqeɛ. Madam ayen i ɣ-tumer akka, ayen i teṭleb akka seg-neɣ d lmeɛṣiya n Ṛebbi, ad tefqeɛ nettat wala ad ifqeɛ Ṛebbi. Xaṭer nettat ma tefqeɛ, akken qqaren, awet aqerru-im deg lḥiḍ. Ur tesɛi d acu ara kem-texdem. Walakin Ṛebbi ma yefqeɛ, iheyya-d times, azerdab n ǧahennama, ɣef wacu i yefqeɛ. Sidna Ɛli, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yella d ṛṛayes n ddewla, d lxalifa. Yusa-d gma-s d aẓawali, yenna-yas: "A gma, kečč d lxalifa, bayt lmal, yeɛni trésor général deg ufus-ik i yella, nekkini aql-in d aẓawali, lluẓeɣ, arraw-iw ɛran, efk-iyi-d kra deg trésor-nni-inek bac akken ad seččeɣ arraw-iw, ad ten-sselseɣ." Ur t-id-iǧaweb ara Sidna Ɛli. Iruḥ iwwi-d aseffud n wuzzal, yesseḥma-t alammi yeqqel d azeggaɣ. Iruḥ akka bac akken zeɛma ad t-isserɣ. Yerwel gma-s-nni, yenna-yas: "Amek a gma? Usiɣ-d ṭelbeɣ-d seg-s lmusaɛada deg bit lmal, truḥ tebɣiḍ ad t-tesserɣeḍ?" Yezmumeg Sidna Ɛli, yenna-yas: "A gma, trewleḍ f tmes i d-icɛel bab-is axaṭer yebɣa ad yurar. Teddemmireḍ deg-i ɣer tmes i d-icɛel bab-is bac ad isreɣ wid i ɣef wacu yefqeɛ." Ad yefqeɛ wemdan xir ma yefqeɛ Ṛebbi. Ad tefqeɛ temɣart-agi axaṭer ur k-tumir ara s ṭṭaɛa. Lukan tenna-yam ilaq ad tissineḍ ad tnawleḍ, ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ laxlaq, ilaq ad tḥadreḍ argaz-im ur ixeddem ara taɛdawt netta d wayetma-s, ilaq ad teǧǧeḍ lɛaila teddukkel, ur tettiliḍ ara d ssebba n ufraq n lɛaila, wi merra d lɛali-ten d laxlaq. Lakin ad kem-tamer s wayen ixulfen ccreɛ, d wayen yessefqaɛen Ṛebbi, ur teṭṭawaɛ ara. Ad kem-d-iniɣ, ur xemmes ara. Ma d tayemmat i yeggullen ur teccucuf ara ass n lǧemɛa, tura tebɣa ad teccucef ass n lǧemɛa, awalen, lyamin ay teggul akka, ur teccucuf ara ass n lǧemɛa, wa ilaq ad testeɣfer Ṛebbi, ad tettub ɣer Ṛebbi. Xaṭer nnan-ak d axxam n lɣaci. Akken yebɣu yili lɣaci. Meɛnaha ur teccucuf ara ass n lǧemɛa, bṣeḥ ad teccucef ass n letnayen, niɣ ass n lexmis, niɣ ass n larebɛa, niɣ ass n ttlata. Meɛnaha asucef yella, yella. Iwacu ara teggal f ass-nni n lǧemɛa kan? Ass-nni n lǧemɛa d lɛid, d ass i yifen ussan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yumer-aɣ-d win ara yescucfen ass n lǧemɛa ad iruḥ ad iẓẓal lǧumuɛa, yefka-yas Ṛebbi lajer d ameqqran u yemḥa-yas ddnub-ines. Amek ad neɛṣu Nnbi, ad nxalef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u ad nruḥ xaṭer nesɛa lɣaci, ur nesɛi ara ttawil, ad ggaleɣ? La. Kemmi tura cucef ass n lǧemɛa. Qqel ɣer cucef ass n lǧemɛa, txedmeḍ ayen umi qqaren keffarat lyamin. Yeɛni sečč 10 iẓawaliyen, niɣ ẓum 3 eyyam. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Nẓer awal nniḍen. Alu? Alu? Alu, axir. Axir lɛafya. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ akked ccix. Anɛam, a yelli-s. Ɛelxir a ccix. Ɛeslama. Ɛelxir a ccix. Ɛeslama. Amek i tettiliḍ, labas? Lḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin. A ccix, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ. Beɛɛed akkin lpusṭ-nni cwiya bac ad tferrez tmeslayt-ik. Anɛam. Nniɣ-ak, weltma teǧǧel, yemmut wergaz-is, tesɛa waḥed aseggas ayagi, teǧǧa-d, yeǧǧa-yas tlata teqraɛ. Umbeɛd tebɣa ad tẓer ma teqqim ɣef warraw-is, ad s-qqaren medden lejwayeh, nettat tenna-k bɣiɣ ad qqimeɣ ɣef warraw-iw, acu n lajer i sɛiɣ. Ncallah, tura ad kem-ncallah. Arǧu, semmeḥ-iyi a ccix, aseqsi wayeḍnin, ad s-qqarent tinuḍin-is ad ttbargunt, ad ttbargunt. Mi d-tekker ṣṣbeḥ, ad s-inint, nnant-as lburgeɣ argaz-im, ṣeddeq, kul yum ad s-qqarent, tessewway tettmudduḍ. Tura ad kem-jawbeɣ. Semmeḥ-iyi daɣen a ccix, aseqsi wayeḍ, netta yemmut, argaz-agi-ines yemmut s laksida. Aywa. Umbeɛd fkan-as-d ddula ciṭḥan iṣurdiyen, yiwi ciṭḥan, yekkes ciṭḥan umɣar-nni-ines. Meɛna ur tettṣerrif ara fell-asen, yerna netta yettaṭṭaf Ṛebbi, lḥemdullah. Tebɣa kan ad tẓer acu n leḥkem n ddin deg wannect-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Anɛam a ccix. Ncallah. Qqimen-aɣ-d acḥal n ddqayeq a Hwari? Alu? Allô? Anɛam a weltma. Allô, salam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Zemreɣ ad ak-n-fkeɣ kra iseqsiyen? Anɛam. Yiwen useqsi kan a weltma, axaṭer ur d-iqqim ara lweqt. Dɣa d-ɛawdeɣ ɣef ucaf-agi n wass n lǧemɛa. Ma yella obligé bnadem ad icuf xas ad yili zeddig, neɣ ma kan la? Ɣas ma yella zeddig, ma yella yesɛa lweqt, yesɛa aman, ɣas ad icucef, xaṣṣaten i wass n lǧemɛa. Xaṣṣaten i wass n lǧemɛa. Ssenna lǧemɛa. Yerbeḥ a weltma, aseqsi nniḍen, tɣawel. Ma kan aseqsi wayeḍ. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ay, dayen ur d-nernu ara aseqsi wayeḍ. Ṣaḥit, umbeɛd ncallah, lǧemɛa i d-iteddun ncallah, ma nedder lmut ara. Anɛam a ccix. Ɛla kulli ḥal, tameṭṭut imi yemmut wergaz-is, yeǧǧa-yas tlata teqcicin meẓẓiyet. Qqaren-as, ruḥ ad tjewjeḍ, nettat tebɣa ad teqqim ɣef yessi-s. Tameṭṭut ara yeǧǧlen ad teqqim ɣef dderya-s, isemma-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tesɛa lajer n lǧihad fi sabilillah. Yeɛni mujahida. Tura ma yella truḥ tezweǧ d lḥeqq-is, ma tuggad ɣef yiman-is leḥram, meẓẓiyet, tesɛa lḥeqq ad tɛawed zzwaǧ, ad tɛell axxam, ad tesɛu dderya nniḍen, ulac fell-as, lakin ur tettḍeyyiɛ ara yessi-s. Ilaq ad tili rriɛaya i yessi-s, sawa d nettat ara yeqqimen yis-sen, neɣ d ḥedd nniḍen, imawlan-is, neɣ imawlan urgaz-is. Lakin ur ttḍiɛen ara, ur yettili ara zzwaǧ-is d ssebba s wayeg ara ḍiɛent teqcicin. Ur ilaq ara wannect-a. Lakin ma yella tiqcicin ur ttḍiɛent ara, d lḥeqq-is ad tezweǧ. Lakin ma yella nettat textar, tenna-d nekk ur zewǧeɣ ara, sɛiɣ ṣṣber, ur uggadeɣ ara ɣef yiman-iw, sɛiɣ ncallah liman, sɛiɣ lyaqin deg Rebbi, teqqim ɣef yessi-s, tṛebba-tent akken ilaq lḥal, tesseɣr-itent, alammi i zewǧent, lǧaza-ines d lǧennet. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k, win imi ara d-ifk Rebbi tlata teqcicin, iṛebba-tent mliḥ, isseɣr-itent, isfehm-itent, yeɛni ffɣent-d d ṣṣalḥin, yefka-tent zewǧent, hennant deg yexxamen-nsent, ṭawɛent argaz-nsent, lǧaza-ines d lǧennet. Ihi kemmini ma teqqimeḍ ɣef yessi-m, tesɛiḍ lajer, ajer n lǧihad fi sabilillah. Ma tzewǧeḍ d lḥeqq-im, ur teḍlimeḍ ara. Ma yella d targit-ayi i teqqareḍ akka tlusa tnuḍin-is belli aql-akem nettargu argaz-im, akka ara tessewweḍ ad tṣeddqeḍ, ṣṣadaqa deg yessi-m i d tamezwarut. Ayen ara ččent akken yessi-m d win i d ṣṣadaqa tameqqrant. Ayen ara akken lsent yessi-m d win i d ṣṣadaqa. Mačči d ccerṭ ad tdawiḍ, asmi ad tnawleḍ u ad tefkeḍ i iberraniyen. Xdem lewqam, ttaǧǧa yessi-m ad ṛwunt. Ṭṭalayent ara ɣer wayen yellan ɣer medden. Ṭṭamaɛent ara deg wayen yellan ɣer medden. Mi ara tṛebbiḍ yessi-m f lqanaɛa, f tyawant, d win i d ṣṣadaqa. Argaz-im, lukan yedder, ma txedmeḍ lxir deg yessi-m, d winna ara kem-idɛu deg yiḍ deg wass, ad kem-idɛu s ṣṣalaḥ, s ttewfiq, s lhidaya. Ihi xdem lxir deg yessi-m. U targit ur nbennu ara fell-as. Ur nbennu ara, ma yella kan teẓra deg targit s lḥala deg lḥalat, ad kem-tekker, ad kem-tini, yallah, yallah, kker ad tnawleḍ ad tṣeddqeḍ. La. Ulac lweḥy, mačči d lweḥy i d-inezlen fell-as, yenna-yas, ruḥ in-as i flan-a ad texdem aya d waya. Ulac, lweḥy inzel-it-id Rebbi f lanbiya d lmursalin. Ihi ur iḥettem ara lḥal fell-am ad txedmeḍ kra, axaṭer tanuḍt-im terga, turga, neɣ tamɣart-im, neɣ kemmi, neɣ kada. Ur nbennu ara f targit, ad nebnu f lwaqeɛ, f lyaqaḍa. Meɛna ccix, ma tesɛa zzyada f lḥaǧa deg yessi-s, tezmer ad tṣeddeq ɣef urgaz-is. Ṣṣadaqa tawwurt teldi. Ṣṣadaqa akken i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, تطفئ الخطيئة، تطفئ غضب الرب، وتداوي المرضى، وترد وتدفع البلاء. Ṣṣadaqa tesɛa lfayda. Ma yusa-d kra n lmuṣiba, ad tt-issixef Rebbi. Ma yella yiwen yehlek, Rebbi ad s-d-ifk ccfa. Ma yella lḥaǧa, yeɛni, d ddenb i yexdem, Rebbi ad s-t-yeɣfer. Ṣṣadaqa tesɛa lfayda meqqret. Walakin ma yella yiwen yezmer. Qqaren-as zik-nni Leqbayel, ṣṣadaqa ur tetteffeɣ ara lmerwanit n wexxam. Wagi i yella lḥal. Ma yella fkan-as-d lminḥa, fkan-as-d, yeɛni, lkapital d'essai, umbeɛd amɣar-is yewwi cwiya deg lkapital d'essai-nni. Tura lkapital d'essai ma fkan-tt-id i lɛaila, i la famille, fkan-tt-id i lɛaila. Amɣar-im yettayal tis setta, tamɣart-im tettayal tis setta. Ayen akken i yewwi ma yella tis setta-ines d lḥeqq-is. Mačči yetɛedda ɣef llam neɣ ɣef lḥeqq yessi-m. Lakin ma yella lkapital d'essai fkan-tt-id i kemmi d yessi-m, s yismawen-nwen, amɣar-im ayen akken i yewwi ur yesɛi ara lḥeqq deg-s, samḥ-as, samḥ-as bac akken ur s-neṭṭray ara ɣer Rebbi subḥanu, madam nettat ayen tesserlef fell-am, Yettɛeyyic di sin. Tenna-yak xaṭi, tenna-yak ur yettṣerrif ara fell-asent. Ma yella ur yettṣerrif ara, ur yesɛi ara lḥeqq deg wayen i yewwi, lakin ma yella yewwi-t d ayen, Allah ɣaleb, samḥ-as, axaṭer mačči ad yenṭer ɣer Rebbi subḥanu, d jeddi-s i yessi-m, ad ɣ-d-yehdu Rebbi, yehdi-wen d lxelq-is merra, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ad k-iǧazi Rebbi s lxir, ncallah. Ad nemlil yid-k ddurt i d-iteddun, ncallah.